My brother, I tell you say the thing wey Nigeria don get into, I think it's even worse than Afghanistan. And e be like say the government wey dey on top dey also be part of the thing wey dey happen to us because they no dey talk. And I keep saying, say look, if government e show say e get power to stop Igboho and stop Nnamdi Kanu, why government no get power to stop bandits wey dem dey say dem dey kill us here? And they don come and go talk say if na this government bring them in 2015, say make dem come help them do election. After election, they don abandon them. So dem dey look for money wey dem go chop and continue with their life. Our current leaders wey dey for Aso Rock for presidency, they get hand into it. We get problem for Nigeria, and as long as our people keep quiet, I tell you say one day they say this unknown gunmen wey be Fulani bandits, they go come take over villa, they go come take over government house, they go come take over every place. Bow and arrow no be offence for our constitution, but AK-47, AK-49 and machine gun and all those ones are things. But the thing wey we dey ask be say IPOB, they were using pump action, they go catch them. Though those one too, government no say make them do am, but they go catch them. But why is the thing be say Fulani men dey use AK-47, dey use AK-49, dey use machine gun, dey use explosives, and they no fit catch them? Dem still allow them. Then they go kidnap our children, then they go kidnap our people, then they go do all kind of atrocity, but they leave them. I don talk to Mr. President say make he declare these people as he did to IPOB, say dem be terrorists. The man no gree do. President too, he carry the same oath of office, say he go defend all Nigerian people. But the thing wey president dey do now, e dey defend only Fulani people. They are just killing us. As I talk to you, they dey continue to kill us. And president know where these people dey. Dem go say they are unknown gunmen. One day there will be unknown president and unknown governor, unknown minister, unknown this thing. This is where the country dey go. And Fulani people don talk say, look, they bin wan carry this country make e become their own, make dem dey call am say dey Fulani too, na dem get Nigeria. But you can brand IPOB say dem be terrorists. You can stop Igboho from the southwest. Why you no do the same thing wey e dey do? Na my evidence be that. The president na is part of the thing. He dey do the thing. He sabi the thing. Why president dey only give appointment to Fulani people? People wey be prominent Hausa, they don tell me say, look, my brother, this thing wey you dey do, you're fighting for us too. Wetin dey go invite them to do? When Gumi talk, did they invite him? When other people wey talk, did they invite them? It is the thing don dey clear say this government, e no mean well for this country o. Yeah, if you accept to be their slave, even me, if I accept that I will be their slave, they will give me appointment. They give my people appointment. The press handler of Mr. President, the man na lie lie dey talk now. I think na him dey for give am name say na Lie Mohammed. Make e dey lie waka anyhow. You no see the thing wey the man talk? He say Ebonyi, they don give am 6 billion. The governor there don deny say he no get any 6 billion. So that man, I suspect say e dey on something wey we no sabi. Dem still allow them. Dem dey go kidnap our children. Dem dey go kidnap our people. Dem dey go do all kind of atrocities. Dem dey leave them. I don talk to Mr. President say